So guys, just to give you a little bit of taste how this song, which we just recorded on the DR1, which had no capacitors replaced unfortunately, how the song can sound on the fully tuned and upgraded with new capacitors, Nakamichi deck. Enjoy. Bésame mucho. Cette chanson d'autrefois, je la chante pour toi. Bésame, bésame mucho. Comme une histoire d'amour qui ne finirait pas. Bésame, bésame mucho. Si dans un autre pays, ça veut dire embrasse-moi. Bésame, bésame mucho. Toute ma vie, je voudrais la chanter avec toi. On l'a chantée dans les rues, sous des ciels inconnus, et dans toute la France. On la croyait oubliée, et pour mieux nous aimer, voilà qu'elle recommence. Bésame, bésame mucho. Cette chanson d'autrefois, je la chante pour toi. Bésame, bésame mucho. Comme une histoire d'amour qui ne finirait ni serment de toujours, ni décor fantastique. Pour nous aimer, il nous faut simplement quelques mots qui vont sur la musique. Bésame, bésame mucho. Si dans un autre pays, ça veut dire embrasse-moi. Okay, just to exclude any speculation that this is 680 and it's super deck. So I have couple more decks to listen on, same song. Okay, I'm not sure what's going on, my camera just stops recording itself, like my phone after last upgrade, even if I have enough memory, so I'm not sure why. So playing on Sonic E7. Bésame mucho.
ma vie, je voudrais la chanter avec toi. Toute ma vie, je voudrais la chanter avec toi. Ce soir, le vent qui frappe à ma porte me parle des hommes mortes devant le feu qui s'éteint. Okay, and now let's try Sony 555. You can hear a little bit more mid-range because older Nakamichi has a little bit different frequency response, but that's it. Ce soir, c'est une chanson d'automne dans la maison qui frissonne, et je pense aux jours lointains. Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? Une photo, vieille photo de ma jeunesse. Que reste-t-il des billets doux, des mois d'avril, des... Okay, and this 555 has capacitors which are original, not replaced. So this tape has been recorded on Nakamichi 680. So that's why it has a little bit different sound on a DEX which has been adopted the IC from standard from 1981. It's Nakamichi from 1979, so it has a little bit different standard. But it still sounds really, really nice. Un souvenir qui me poursuit sans cesse. Bonne fanée, cheveux au vent, baisers volés, rêves mouvants. Que reste-t-il de tout cela? Dites-le-moi. Village, un vieux clocher, un paysage si bien caché, et dans une image, le cher visage de mon passé. Les mots. So as you hear, the recording with replaced capacitors has a bigger dynamic range, has a wider atmosphere, and so on. That's why I highly recommend to replace capacitors in your decks to make sure they will perform like new. Thanks for your attention. Subscribe to my channel.